Oh, the strawberries are. I know. Look how beautiful they are. We're gonna weigh like half a mine. 6, 9. Știți, vă rog. Gustați. Dăm o tură așa să vedem. Arată bine, arată bine. Do you want to try? Okay. Go, try one. Look at the price and then you know. Câți este astea? 6 lei? 6,90. 7,90 lei și 6 lei. I want to get some apples too. Hang on one second. Let's look all around. No. O tură să vedem un pic. Where? Right here. Oh yeah. Whoa, there's so much green everywhere. Green, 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 green. I like these. Bine, bine. Like those? Yeah. More expensive.